Hello. Meng lescht Videoen war e bësse chaotesch. Ech hunn ëmmer vun allem a vun näischt geschwat an ech wëll dat ab dësem Video wëll ech dat e bëssen änneren. Ech wëll elo erëm op de Wee goe fir e bësse méi Struktur a meng Videoen ze bréngen an bëssen Thematike pro Video jeeweils bäizebehalen. Dofir an dësem Video geet et ëm d'Polverbeschichte vun de Stécker am Motorrad. An engem vun den anere Sequenzen hunn ech iech gewisen, wéi mer dat heite Stéck zesummegeschweesst hunn. Dat heite Stéck vun Epitech, hei un den normalen Halter vum Passat ugeschweesst, hei eng schéi Schweessnout. Dann den heiten Halter vun Epitech gouf och polverbeschicht. Wat hunn ech nach vergiess? An zwar hei kënnt der iech erënneren un d'Haltere vum Ladeluftkühler, déi heiten, deen doten an deen dohannen, déi ware gro aus Aluminium gebéit an déi hunn ech elo och polverbeschichte gelooss. An dësem Video wäert ech nach weider Stécker ausbauen, fir se och polverbeschichten ze loossen, an zwar eng Kéier meng Usaugbréck, déi wëll ech och gär schwaarz mat am beschten polverbeschichte loossen, da mäin Usaugrouer, dat gesäit zwar am Video ganz schéin aus, mee hei zum Beispill si puer Flecken, déi ech net erauskréien. Dat heescht, ech wäert och deen heite Rouer polverbeschichte loosse, genau sou wéi de Ventildeckel. Dat heescht, dann hunn ech eng Kéier alles, wat een direkt am Motorraum gesäit, schwaarz an ech mengen, dat gëtt richteg gäil. Ech hu jo schon am Fong alles anescht ganz clean gehal, alleguerten d'Silikonschläich hunn ech alles schwaarz gehal, alles clean. Ech wëll einfach net ze vill Tamtam an deem Motorraum, ech wëll dass dat originalgetreu ausgesäit an ech erhoffe mer mat deene verschiddene Stécker am Schwaarzen eben dass dat richteg clean ausgesäit. Wat ech mer virstelle kann, ass datt ech och déi heite Bigelen, déi wäert ech och ofmontéieren, deen dote Bigel, deen heite Bigel, wou am Fong d'Rouer um Block fixéiert ass, dat wäert ech och ofmontéieren an och polverbeschichte loossen. An dann weisen ech Iech elo, wéi mer dat doten elo erëm alles demontéieren. Voilà, et ass elo alles ausgebaut. Wéi der hei hanner mer gesitt, ass de Ventildeckel ass erof. D'Usaugbréck ass erof an wat hunn ech nach ausgebaut? Eben dat ganzt Drockrouer ass elo erof. Nach eng Kéier hei fir ze weisen, de Ventildeckel. Kuckt net de Bordell, kuckt net de Bordell, net de Bordell kucken. Sou, an hei nach eng Kéier d'Usaugbréck, d'Drockrouer an alles wat hei, d'Halterunge fir d'Drockrouer. Dat hei ass d'Wahrzeeche vu Lëtzebuerg. Voilà, also ech hat Iech jo virdrun gesot, dass ee Kolleg vu mär hei am Land eng Marktlück entdeckt huet an deen Typpchen heescht Jordi. Ech muss him villmools Merci soe fir dat, wat e fir mech gemaach huet. Ech poste säi Facebook a säin Instagram-Link hei ënnen am Video. Dir kënnt him gäre schreiwen, wann der eppes polverbeschicht wëllt. Wéi gesot, top Aarbecht, kann ech nëmme recommandéieren. Et ka vläicht fir deen een oder aneren ganz interessant sinn. Sou, hei gesi mer elo meng polverbeschicht Usackbréck, mäi polverbeschicht Saugrouer, mäi polverbeschichte Ventildeckel. Ech fannen dat gesäit sensationell aus, dee Gesamtoptik, alles schwaarz mat deenen gëllenen, mat deem gëllenen Hëtzeschutz do, deenen puer sëlwernen Elementer, mat mengen schwaarze Leitungen alleguerten. Ech mengen dat gëtt herno einfach en top Gesamtbild.